Tere! Näitan teile täna, kuidas teha Kostpocketi äppiga kuluaruannet. Ja näitan seda niimoodi, et mul ei ole liidestust raamatupidamist tarkvaraga. Et ma teen selle kuluaruande valmis ja saadan endale e-maili peale selle. Nii, siin on ettevõtte juba valitud. Siin on näha kõiki olemasolevaid dokumente. Lähme kohe aruanded alla. Siin on näha kõik minu juba loodud aruanded. Teeme nüüd siis uue aruande. Uus aruanne. Võimalik teha lähetusaruannet, seal on ka päevarahad sees, või kuluaruannet. Teeme kuluaruande, see on lihtsam. Kuluaruannet siis kasutatakse nagu jooksvate kulude jaoks ja lähetusaruannet siis, kui reisite kuskil väljaspool Eestit. Mõnes ettevõttes võib olla ka lähetusaruanne Eesti sisene reisimine. Nii, paneme sellele kuluaruandele nime. Niimoodi, salvesta. Ja nii, nüüd ongi aruanne valmis. Ja nüüd lisame lihtsalt siia dokumendid. Teeme siis esimeses dokumentis pildi. Nii. Nüüd ta küsib mõned küsimused, et kas kuulub hüvitamisele või ei kuulu, et kas soovin eraisikuna raha tagasi või ei soovi. Oletame näiteks, et ei soovi. Kuidas tasuti? Siis paneme firma kaart. Siis ta küsib, mis see kulu liik oli. Neid on võimalik vahetada ja lisada. Paneme selle auto alla. Siis ta küsib kommentaari. Võin ise kirjutada või kasutada juba olemasolevaid kommentaare. Panen klient. Nii, salvesta. Siis ta näitab kogu informatsiooni, mis app siit dokumendis kätte sai. Selle dokumendi pealt ta saab kõik õigesti. Panen salvesta. Nii, nüüd on üks dokument olemas. Ma võin vabalt nüüd vahepeal siit aruandest välja minna, uuesti dokumentide alla, võite isegi äppi kinni panna. Et oletame, et lähebki paar päeva mööda ja nüüd alles lisate järgmise dokumendi. Siis kuidas ma võin seda lisada? Võin minna tagasi siia juuli aruandesse või hoopis, teeme see kord niimoodi, et ma hakkan siin põhilehelt seda lisama. Nii, teen pildi. Niimoodi. Lähen nendest küsimustest natuke kiiremini üle nüüd. Nii, ja nüüd ta küsib veel üle, et kas ma soovin seda lisada aruandesse. Kuna me tahame seda aruannet saada endale e-mailile, siis lisame ka selle dokumendi sinna samasse juuli aruandesse, lihtsalt klõpsates selle juuli aruande peale. Ja nüüd viimase asjana ta soovib, et me kontrolliks ka andmed üle. Tundub, et on õiged. Ja paneme salvesta. Ja nüüd ongi need kaks dokumenti mul siin aruande sees. Kui vaja, võin neid iga kelga juurde lisada. Aga oletame praegu, et mul rohkem neid dokumente ei ole. Et nüüd ma soovingi selle aruande endale e-mailile saada. Panengi esita aruanne, jah. Nii. Nüüd ta genereerib sellest aruande ja saadab mulle e-maili peale. Nii. Läheme nüüd e-maili ja juba ta mul siin on. Nii. Ta tuleb siis CSV kujul, et teda oleks võimalik muuta ja modifitseerida ja siis ka PDF kujul. Näiteks näitan teile, kuidas see PDF välja näeb. Nii, siin on esimene koondleht ja kõik pildid on ka ilusti olemas. Et kui te näiteks ei kasuta liidestust raamatupidamist tarkvaraga,
soovite lihtsalt aruandeid teha ja need pärast raamatupidajale saata, siis on see täiesti võimalik niimoodi teha. Aitäh!